Ale atu ahcun gospel singer Pi Hniang Sing Chung Hniang Chin Sung kan bawmh kan komhnak si lai sorry. Hmasa bik ah Believers TV a kan lengtu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van nolh ṭhan ka duh. Asi ahcun Believers TV in Hniang kut kan in tlaih na kan telpi caah lunglawmhnak tampi kan nei. Siseh, hello. Nai manh lo tuk na buin na khan na van kan telpi le lunglawmhnak tampi kan nei ṭhiamṭhiam. A bik in zong kan van hmuh khawh le kan i lawm tuk ti kha van chim. Ai, cangai cu a mitku caan bak si ṭhan le. Oh, si le. Na van chim ta lo la maw kan ning hngak ko la. A poi lo ai hngilh chih ko la he. Ngah ko. Se kai lawm tuk ve kha. Atu hi US ah cun nan election liopi president hrang nan i thim liopi si le nan nih na te si lo Si eh aho paoh hi kan thinlawng kan i domh ko cio ah le kan i manh fate zan zongah zunzun kan van thaw maw kan ih lai zongah kan thawhka zongah aho thla kan president si la ti kha ho paoh kan thin kan i domh le kan seih sa ngai cio ko he. Sireng Ohio ah cun atu na umnak state Ohio ah cun atu Republic Donald Trump te hi a chene that ngai. Si. Lunglawmhnak tampi kan nei. USA presidential election hi cu ho paoh nih vai kan lung a tur cio le ca kan thong ka van hal ca a si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Si ahcun biahalnak dangdang ah ka van kal colh thluahmah ko la le. COVID-19 ruangah ho paoh cu stay at home dih lockdown deuh dih kan si tikah hi chungah hin program tampi zong ai rawk le maw asiloah hi COVID-19 chungah hin zeihlah na busy schedule si timi kha van kan chim kho law kan i lawm ko hnga. Oh. Eh, kan nih lei cu kan nih lei hi ti ko si la. Lai lei bantukin khan program kha schedule kai ka lei hin cun kan nei kho ti lo le. Lockdown zongah lockdown lo zongah inn ah kan i lockdown peng ko kan nih cu tuan te kan i lockdown cang. Mah tin le zawtnak ruangah hin ka schedule khi zei kan ti la a rawk ai rawk san mi khi zeihmanh khi a um lem lo ti ding khi si ko punghman si ko kan nih ci. Reng si. Vai lockdown chung hna te hla tuah mi hna na nei maw? Hla tuah mi cu ka nei lem lo a tial i cu ka ka tial pah na ten Guitar pakhat lawng hi kan nei le kan guitar hi a hak tuk lai tum kho lo le. Mah cucu a bia ka ṭialmi cu fung hnih thum hi cu a um natein a aw ka tuah kho rih lo. Music ka herh ngai. Lunglawmnak tampi kan nei khakha vai 19 he a lar cemmi question si ca ka van hal hmasa. Atu hi vai na umnak hi USA na umnak si le Zeitin USA na phak ning si na chungkhar kong hna a tawi fiannak na kan chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Oh, okay. Si US ah hin va ka neih ruangah rak phanmi ka si. Le kan pa hi Laitlang a khua cu tlangpi a si ve natein Thlantlang ah pemmi an si. Le Thlantlang ah khan kan i um. Kan pa hi a rak tlung le mah cun kum khat ka hngak le Pathian nih kan zaangfah le kum khat bak ah USA ka rak phan le 2019 2019 kha Kawlram ah ka um rih. 2020 hi US ah Pathian thawng in ka phan. Sireng lungumnak tampi kan nei. Oh, tu ah khan kan pa hi tlangpi a si ve na ti le a si ahcun nangmah zong tlangpi na si tinak si cu te. Si. Lungumnak tampi kan Vai atu kha Pathian nih thluachuah an pek hna le fanu dawh te nan nei. A min hna ho le si na van kan chim kho maw? Thlazat hna si, thla si cang ti hna. Okay. A min hi Joyce, Joyce si le a Lai min ah hin Biak Ṭha Chin si. Le a pa nih ai phuah. Cun Joyce ti khi Lai upa deuh hna nih cun Laimi zong nih khin S a van i telmi hrawnghrang khi kan chim kho tuk lo le tikah khan Lai min in khin Joy kha Joyce ti nan hna nan kawh Joy S tel lo in khin Joy J O Y lawng hna in khin an ti. Cu zong cu Lai Lai lei ka nu le ka pa hna cu an thiam lo le a Joy hringhran zong cun thiam lo le Joy ma si zei zeitin hme si an ti le aw Joy khan ti ko u kan hei ti hna le. Tlangpi lei min din ko an thiam ngai le zeitin lah tlangpi lei nih cun min din an kawh hnga ti. Oh. Le. Oh. Tampi kan nei. Atu hi thla oh thla hra si. Thla ni 12. Atu ni 12 han thla hra tling la. Ah, vei gospel singer pakhat hlasak thiam pakhat na si le na fanu hrangah hin teh a upat tikah hin zei bantuk lei hla siseh ti khi saduhthah piakmi na nei maw? Um, saduhthah piakmi cu ka nei. Ka nei natein amah amah ṭhan ning le amah nih a duhmi kha merisan cu ka tim lem lo. Le a pa nih cun zeidang zeidang nakin uh, cathiammi siseh ti a pa nih cun uh, kan pawi ka te khin fa ka nei ahcun kan pawi hlan pin fa ka nei ahcun caan thiam la ti khi a pa saduhthah cu si le kei khi cu ca an thiam la ti khi a si tuk theng lo cathiam zong cu ka va duh ko na khin ti uh, zei paoh ca theng a si lo zongah talent pakhat khat tal khi nei hna seh law mah an talent te ah khin uh, a ong min mi khi a ong min mi khi si hna seh law ti khi ka duh le keimah nih cun tu tiang ah cun uh, fanu te ka nei la le fanu te ka nei ahcun America Idol ah hin ai zuam te la ti bak khi Laimi i ai zuam hmasa cem siseh timi khi ka seiku yin khi si peng cu pakhatnak a va ngah theng le va ngah theng lo khi cu phundang nan ai zuam ve mi hrimhrim si khi kei nih cun ka duh piak le amah hna nih a huam le huam lo zong cu a si ve te la le. A lunglawmnak tampi kan nei. Unghiang vai zalo election le kan van kir ta than u selo. Atu hi 2020 lawng ah US na phan tikah hin vote na pe kho ve maw zeitin si na che nei van kan chim kho lo. Oh, tunai kha sorry ka bia kai palh 2019 ah ka phan 2019 March ah ka phan le atu hi a kum hnihnak va si hnga le citizen ka ngah rih lo le vote ka thla kho rih lo. Hmm. Kan pa belte cu thla kho ke cu ka thla kho lo. Sire na darling cu zei hla a thlak ti cu ka van in hal ti duh la lo. Kai fiang pa ka ti. Si ko. Kan nei asi cun hla lei ah kan kal la le tu hi. Atu ah Laimi karlak ah Chinmi karlak ah gospel singer theihhngalhmi pakhat na si le mipi nih an in theihnak hla kan ti la cu Kawl theih a si si ahcun na pauhnak hla kan ti la cu ti. Um, mah kha cu keimah ka ruahnak lawng si le a ruah a va si hnga ma si lo cu ka thei lo na ti. Um, Tlang hradan in kan ngai e timi ram hla te kha ram iang hlei dawh timi te khan an ka thei ngai rua nain muicuang ah khan keimah ka rak cuang lo. Ka rak i manh lo le keimah ka rak i tel kho lo le midang nih an vei lo nain a hla a cheu nih cun keimah ka si a theimi an um a theih cun theih ngai nain a cheu nih cun a ka thei lomi zong an um. Cun pakhat ka ruah rihmi cu Bawipa thawngṭha phuang dingin timi kha cu keimah mui a rak cuang a rak hlan ngai thong hnih le kum riat mah zong kha an ka theih rua ti khin ka ruah. Mah cun a no sung cem ah hin cun atu Bawipa dawtnak hrawng khin hlah mon ka theih ti khin kai ruah le a zei cem khi thla si hnga ti khi cu ka fiang ve lo. Sireng sireng. Mah ram hla na sakmi kha kei ka rak ngai bal lo. Atu i ama ka dawtnak na timi atu hmasa i kan van play mi kha cu ka ngaih bal. Ka ngaih lang ti kan nei. Asila kha kha hla kha sila ti ka zumh ruang cu YouTube kan view kha tam ngai lo mu. Na lawm album hi te pazat hrawng khan na chuah cang tu hi. Um, kei hi album ka chuahmi a tlawm. Single album le bang cu mah Bawipa dawtnak lawng ka si. Cun hawi sin kai telnak tete hin um, khoi nga ruk te lawng lawng kha si men la dah ka ti. Sirem lunglawmnak tampi kan nei. Vai na hla na sakmi ah hin na sakmi ti tikah hin vai kha bantuk i mi album le nangmah album na sakmi kan ti la cu ti. Aho mi dah na sak tam cem? Um, CD chungah khin maw na ti maw a leng ah khin thla? CD. CD chungah ti. CD chung si ahcun keimah ka ṭa LC Cung Lian Hum Cungte phuahmi si la dah ka ti. Christmas hla hna kha amah phuahmi deuh lawngte siram hla hna hong si. Le culo cu ka khuai dang ahcun minung pakhat nih pakhat khi ti cio khin tlawmpal tete cio an si tikah khin a zate van funtom ahcun ka ṭa phuahmi a si la dah tiah ka zumh ko. A zaangfah tein a min kha van kan chim piak ṭhan law. LC Cung Lian Hum Cungte. Lunglawmhnak tampi kan nei. Nangmah nih teh hla na ṭial ve maw? Nangmah hla hna teh na nei maw? Aw, keimah nih hin ka ṭial pah ve ko. Atu Bawipa dawtnak timi zong cu keimah ka ṭialmi te a si ko. Aw, eh, a ṭha tukmi si. Hla ṭial na thiam tuk ṭung. Si ma. Hiti pulpit cung hna, state dangdang hna hin teh mi hla na cover ve tawn maw tu hihi? Aw, ka sak lengmang, mi hla ka sak lengmang ve ko. Khi mi hla na cover tikah khin le nangmah hla na na sak tikah khin mah hla ti la cu midang nih kan phuah piak zongah khan na van sak tikhin nangmah hla hi si selaw le cun mi hla na cover tikah khin feeling ai dang nak hna a um maw? Ah, a um ko e mah hi. A um ko hei ti tikah phun hnih in hei chim ning law. Pakhat cu mah phuahmi kan ti la, mah phuahmi cun mah CD chungah mah nih sakmi cu zaangdam tein khin kan sak kan ti ko la cu ti sak sual um lai zong kan phang tuk lem lo. A bik in kanmah phuahmi le bang cu kan duh kan duh paoh in a chorus zong kha voi thum a chorus voi thum sak hau seh law voi thum ning zong in kan danter khawh. Cun aho ral hmanh kha kan veng lo. Kan duh ning paoh in kan sak kan sak in kan hna ngam. Cun kan CD chung i mi hla an kan pekmi zong anmah nih ṭha tein kan chimhmi kan sakmi si tikah kan hna ngam ko, safety te khin kan sak khawh ko. Asinain mi khuaita mi hla khi kan sak ve tikah khin cun an hla aw kan hrawh piak sual hna la maw, cita kan thoh deuh zong ah khin hla aw a hrawh dih ti khi kan hman tawn tikah khin mi hla hna kan hrawk viar sual hnga maw, a phuahtu lungning lo hna si hnga maw, cucun a satu kha le a rak thiam tuk ṭung hnga, a satu sakmi he ka sakmi he ai lo lo tuk sual hnga maw timi hna khi kan thinphan caan zong um. Cucun a feeling lei zongah khin a yah-ta zongah khin kanmah hla te, kanmah phuahmi te, kanmah CD chung ta te khi cu a nuam deuh ko rua ti khin khi ka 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 khansa ning khi si. Sila lunglawmhnak tampi kan nei. Laimi mino tampi nih hin mah hla te neih khawh le Pathian hla zong ah siseh, love song zong ah siseh mu mah hla te mah le khansa chet te nei khawh hna usih ti hi kanmah le zong nih saduhthah ngaimi si lunglawmhnak tampi kan nei. Na album kha Kawlram na um lio i na tuahmi si in ka thei. Si. Single album kha mah i kan ram ah album kan chuah tikah hin a vei harsatnak tete hna um maw na kan share khawh cun kan i lawm ko hnga. A um ko, harsatnak tete a um ve ko. Zei kan ti la, tangka neih deuh ahcun a pakhatnak ah a CD tuahnak lei ah khan van chim si la. Tangka kha duh duh mama deuh khan kan neih lo tikah khan a nazi in recording ah kan luh tikah khan duh thusam in vai i record usih tiah khan cun a nazi ṭem khat tangka kan liam tikah khan kan van ngei a ṭha ko a ṭha ko kan timi khi kan i za tawn le mah khi khi ini kan van lawi kan van ngaih ṭhan tikah khin duh ning tluk in khin cun a rak si lo na lungtling tiang kan sak lengmang seh tiah cun tangka kha le nazi ṭem kha rak i keih tawn lo. Mah tikah khan cute cu harsatnak pakhat zong si. Mah cucun kan van i chuah tikah khin khui zuar tikah khin a quality ṭha deuh hna in a CD zong a camera te pawl zong a cover te pawl zong quality ṭha deuh in kan van tuah tikah khin a man khi van tamter deuh khi hong hau tawn. Khi tikah khin kan Laimi cu minung kan tawm tuk fawn tikah mah khakha kanmah Laimi khi zat te sin i thongkha hrawnghrang hna kan zuar ahcun khuai chuahnak man le CD man le kan thadit man te pawl kha ai keih ti lo. Le minung kan tawm tuk fawn tiki tam deuh thong mi le zanga thong tum te khan a ningal fawn a har deuh zei ruang ti cun khuai zong kha hong tam cang tikah khan mah kha kha si cun YouTube chan channel in an van pek fawn hna tikah khan TV ah a ra ko cun Facebook ra mi khan an i download an i share kha bantuk si tikah khan zuar a har ngaingai ve ko. Keimah Kurai zong nih khan ka zuar pah le an kan ana le an hei kan cawk ko na te khin hawi le kom ka fialmi hna zuar ka fialmi hna le bang khi cu an zuar kho tuk tawn lo at khi comment ṭha mi um bantuk khin bad comment zong khi um ve. A khi kan channel ah rak kan neih tuk si di ai nang khuai chuah tam tuk aman fak tuk ai ti ro ra ka si le zanga hna ma thongkhat hna ma pawn khi hau ding phun khin um le mah kha a harnak te cu si ve. Le na rak chuah ah hin vai a miak le miak lo lei hna te chim awk a ṭha maw? Tuchan cu dawtu lawng te an si ko le lai mah le mah kan si ko le chim ko si le kei cu kei cu ka miak lo hi. Zin ka muh fang fang te ka si. Lunglawmhnak tampi kan nei ṭha tein na kan leh piak le. Laimi karlak kan ti la cu ti a bik in Chinmi karlak ah hin gospel singer Chan Ling Cing bak hi si. Le, le tuchun ni i Lai hla tampi a bik in gospel hla tampi a chuak cangmi hi ah hin khi nangmah na hmuh ve ning mu. Nangmah feeling na van ngeih hna tikah khin na nangmah na tungtatnak kan ti la cu ti kha na van na rawm ko hnga. Ah, si. Keimah ruahnak te na ka hal ko caah khan kei hi chim thluahmah ka hmang le chim ding in na ka fial ko le ka van chim ve ko la le. Ah, si zeipaoh zeipaoh hi kan chim bantukin a ṭhami le a ṭhalomi lei khan zoh chih lengmang kha a hau le a tam u hi na chim bantukin ah Hla aw hi an i khat deuh viar ko lo hlah maw ti ding khi a hang um. A bia tete tu hi an i dang le. Hei chim ko ah cu a cheu le bang cu capo in ka lei in an pa patung rual pawl hna hi hmunkhat kan um tawn hna hin vei a hlan van ngeih bak hin cu pa phuahmi cu si la hei ti hrawnghrang bak khin an theih cang. A phuahtu zoh lo in khin amah a phuahmi cu si la cucun Hakha peng le Thantlang peng hla phuahmi aw hmanh khi an khi van ngaih bak khin ai thei kho tawn le tikhin ai ṭhatmi khi cu a tam cu tam ngai te keimah ka hmuh ve ning ahcun le a cheu cu chanthar deuh kan ti ko la cu style dang deuh in phuahmi tete zong khi kan van ngeih ve ko na te khin a hong kaimi a tam u i chanthar hna nakin kha bantuk bit ai lo na dengmi hrawnghrang deuh kha cu a hong kaimi cu a tam deuh ngaingai. Hika lei hika zawn te hin ṭhangcho deuh ṭhangcho deuh usih law hika zawn ah hin cun tlawmpal te a piang le hna hi van thleng kho ti hna teh na nei maw? Oh, cucu kan kanmah kanmah nawl khi cu a va si lo natein ti. Atu kan chim bantuk cun upa pawl nih hin mino nih mino kan duhmi le upa an duhmi hi ai lo kho lo hmun tampi ah hin le hika America lei hna hi cu ramdang lei hi cu ni kan ti la hmun tampi ah khin khiti tukchi te ko si khiti lai kan lai hla music lo bak khi kan sak zong ah khin thazaang an ngah tuk ko le a ngaih zia an thiam ngai cang a ram nih khin hong neih ve le sala mirang hla te pawl khi khi bantuk deuh si tikah khin le asinatein hmun dam hmun tampi ah khan kha hla kha thengte kha a tlaihchan mi num ve chanthar hla deuh a van i ngerh ngoi deuh kha a ngaih zia zong hi ka thiam bak lo an ti zeitluk a bia ṭhat zong ah khan le kan hnu ah khan Chin Thup nih khan ti hi ka USA an tuahmi Chin Thup nih khan Esther Van Hnem sung kha hlaphuah a fial. Hlaphuah a fial le a bia ai lo bakmi kha chanthar hla le chanthar aw le upa uarmi aw le tuah a bia ai khat bakmi kha le a ngaihter hna le an ngai le an thei lo a ngaitu nih khan bia ai khat bak timi kha le a phuahtu ai khat bak timi kha a aw ai dang timi kha an thei lo le upa lei hla ka kanu sai lo nu sakter mino hla ka Esther sakter la an van ngaih tikah mino paoh nih Esther de ham upa paoh nih sai lo nu sakmi nih khan mino hla ka zong khan ngai cu ka thinlung ah ka tawng deuh lo sai lo nu sakmi a bia cu ka zong cu a ka tong tuk ti ka si ai lo bak mi kha le kha ting tikah khan kanmah nih chanthar saṭa le tampi ṭhangcho seh ti kan rak duh bantukin kan nu le kan pa chan a dawi kho ve lomi le cucun a dawi kho lomi zong si lo kha hla te a tlaihchan mi le a rak ziak tuk ve mi hrangah khan cun ti rak kal tak kha a rak har ngaingai la kha hla lawng te kha an rak tlaihchan ve tikah hin kanmah le kal ning cio in kan kal hau ko lai ti khi chan kha bantuk hla phuahmi zong kha an rak um ve la a sa khomi zong an rak um ve la cu bantuk cun chanthar lei hla tampi phuahmi zong hi ṭhang ve rih hna seh zeicahtiah hawi level kan zoh tikah kha bantuk hla lawng te khan cun kan miphun zei kan ti la ṭhanchonak lei ah hawi kan tluk ve khawh nak hnga ding ah khan le Kan aw ai silsiam khawhnak hnga ding zong kha lawng te khan aw ai silsiam kho lo ne. Hawi le bel kan phak ve khawhnak hnga ding ca le kan miphun culture kan thlau ve nak hnga lo ding ah kha bantuk hna zong kha rak hau ve le kan ṭhancho chin lengmang ve nak hnga ding ah chanthar hna zong kha tampi kan hau ve ṭhiam ti khi kei ka hmuh ning si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Adang kan van kal hlan ah atu question ka van hal kho hin break kan la lai i cu break cun atu i na hla thar kha kan ngai la. Nai timi ta kha hika hin kan van play lai kan van ngai lai ti kha hika i Believers TV a kan zohtu vialte sinah khan thawng thanh ta ka duh. Le an kha biahalnak cu zei dah si ti si ahcun atu ah singer pakhat nan si tikah mipi lei in thapeknak hi teh atu na van chimmi siri lei khui zuarnak lei zong siseh a dangdang lei zong mipi lei nih thapeknak hi teh zeitin na hmuh ning si khate kha van kan chim. Cu khawh cun break kan la la le atu i na hla thar chuak kan ngai la ti kha van chim ka duh. Oh, siseh. Ka bia hna hi an sau deuh tawn sual si le warning kha van ka pe pah te ko. I van tuk i van tuk baki live i interview van i tuah timi hi a har ngai cu le kha tikah khan kan lung ummi tete zong khi a um pah ve lo mu. Mipi thapeknak hi phun hnih in ka van chim ṭhan rih ko la le atu zong hi view tu hna kan tam ngai te hi nih a langhtermi cu an rak kan philh lo, an rak kan dawt peng. Khuai tampi ai chuahmi kan si lo zongah ti kei hna cu khuai tampi zong khi Lai khi Laimi tuanbia hrang caah khin khi ka ṭial tami le ka chiah tami khi a um tuk lo. Asinain chim tlak lo te Bawipa rian ka ṭuanmi te kha nan ka philh piak lo le atu interview nan van ka tuah te khan a view tu hi pakua hra lawng hna kan si ko la ti khi ka thin khi ka rak i dok pah ziar ve cu le ruah lo pin ti ti an van ṭhahnem ngai mi ka hmuh tikah hin mipi nih an rak kan philh lo, an rak kan dawt ko. Va kan neih hnu zongah kan van tar ziahmah zongah an kan dawt ko. Le mipi thapeknak hi lei ka pa cun keimah lawng ka si lo. Nan nih cu gospel singer lawng nan tuah hna tikah hin gospel singer a dang va nei cangmi tete nutung tete zong interview nan tuah hna tikah mino zong siseh thazaang nan rak pek peng hna. A view tu tampi an um timi khi ka rak hmuh tikah hin aw kan mipi hi Lai miphun hi kan tawm te ko na ten thapek kan rak thiam tuk ko hi te zawn ah hin cun timi khi ka van hmuhnak zong khi a um ve. Cun khuai zuar tik belte ahcun kha bantuk kha cu a um pah lengmang le kanmah miphun lawng kha kan rak si lo, miphun dang zong kha an rak si ve ko. Le kha tikah khan asinain atu cu khuai chuah zong kha a har tuk cang tikah khin YouTube channel tu khi i tuah i subscribe tuah tu khi rak kan bawm u ti tu khi a tam deuh tikah khin khi zong khi CD cawk kan i harh deuh sual a si ahcun CD an chuah zong si le zaangfahnak tein mipi lei in nanmah nih nan kan bawmh ko lo ahcun kha amah le amah te hi tete a kal lo ahcun khoi zei kan ti la a si kho ve lo tikah khan mu zaangfahnak tein kan nau le nih ho ho nih khuai an chuah tikah hin vawlei lei zongah tangka a kal lengmang bantuk hin khuai te zong hi Pathian min tein bawm lengmang ko hna usih. Cucun subscribe in rak kan bawm u tiah YouTube ah kan hlasatu tete nih mino tete nih mihlun zong nih siseh an rak tuah tikah khan khate zong kha share le subscribe le like zong khan hong kan bawm rih ko u, rak kan dawr rih ko u. Zeicahtiah nanmah nih kan nih hlasatu hi cu anu pingya lei tama hi cu mipi he ai pehtlai peng mi kan si tikah nanmah nih nan kan philh i nanmah nih nan kan support lo i kha bantuk lei nan kan na dirpi lo ah khan cun kan nih kha cu thil dang bantuk si lo tikah khan a ziam thluahmah ding khi si ko. Cucaah cun atu ning te hin hmailei zongah rak kan philh hlah u, thazaang rak kan pe rih u timi te zong kha ka hin ka mipi lei an kan ve lo ning ka ka van hmuh ve ning le thazaang van pek ning ka duh mi si. Lunglawmhnak tampi kan nei. A si ahcun tlawmpal kan van i din lai i kan i dinh chungah khan atu ah ka hin na hla thar a simi na na duhnak ka cawnpiak timi hla kha kan van ngai lai. Atu cu na hla thar kan ngaihnak caan si la. Thil tam deuh kan theih tikah mi zeirel loin kan um tawn. Thil ṭha tam deuh kan tuah ah porhlawtnak nih a hung zulh tawn. Tam deuh kan pekchanh tikah Khrihfabu ah kan hmai ah. thluachuah tam deuhdeuh hmuh dingin kan or. Bawipa na nawlbia zulin na nungmi zumtlak sal ṭha kan si te thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na duh ningin kan nun khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Thianghlim tein nun kan ṭanh ko nain kan nun a thiang kho lo. Dingfel tein nun kan uar nain dinnak in kan nung kho lo. Bawipa tel loin nun cawn hi a rethei nak menmen an si. Bawipa lawng kan dinnak, kan thianhlimnak le kan tlinnak. Bawipa na nawlbia zulin a nungmi zumtlak sal ṭha kan si te thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na duh ningin kan nun khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Khrihfa nun cu sualnak le ṭhatlonak tuah kha si loin sualnak le ṭhatlonak vialte hrial le do kha a si. Kan ralthuam cu zumhnak kan hriamnam cu ser tu Pathian bia. Sualnak ral lianngan kan teinak cu Bawi Jesuh Khrih law. Bawipa na nawlbia zulin a nungmi zumtlak sal ṭha kan siter thlarau thei kan tlai khawh chin nakhnga na thlarau in kan khahter. Nitin kan nunnak ah hin na duh ningin kan nun khawh nakhnga na duhnak kan cawnpiak law kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Kan zul khawh nakhnga lam kan hruai. Kong ah siseh, hla kong zong ah siseh, hal duhmi tete theih duhmi nan neih si cun comment ah khan rak kan ṭial piak ulaw caan pek hi ka han ka rak kan hal piak hna lai ti kha van chim ka duh. Si ahcun kan question dang ah kan kal ṭhan thluahmah lai i atu oh kan kal hlan deuh te atu nai i kan van ngeihmi hla kha atu gospel singer Hniang Sung Chi nih a hla thar a si ti kha van chim ka duh. like le subscribe le share hna in rak kan bawm ding zong in khan hika hin van chim ka duh. Asi ahcun question dang ah kan van kal colh la le atu kha YouTube ah khan na hla thar pahnih ka hmuh. Hniang. Si lomi a dang hna teh hla thar chuak ding hna na nei maw? Ka nei ko. Wedding hla pakhat, ṭhitumnak hla pakhat kan i zeihmi um ṭhan le a van an lim deuh rih lo. A lunglawmhnak tampi kan nei. Cu zong cu van chuak zau seh. A bik in kei hi ka tlangval rih le a chuak ka rak i zuam la. A thlum taktak mi hla ka si. Kai buk cia hi mu. Vai instrument lei, music instrument lei hi a tum thiam mi hna na nei maw? Pasal na tum thiam. Um, ka thiam tuk cu si lo. Nain um, guitar he ka, ka duhmi hla tete cu kai tum khawh ve. Dawh, dawh tuk in cun pa pawl nih dawh tuk in kan tum piakmi khin cun ka va tum kho lo na te khin. A herhnak zawn ah khan cun mission field hna kan kal ah khan cun uh, Kawl hla sak hna hauh tikah uh, an tum khawh lo caan tete ke khan cun kai tum khawh ve ko. Cun keyboard zong he A tumtu bak an um lo a si ahcun ZBC hla hei ti te pawl hna khi cu ka hei tum ve. Solo zong a olmi tete khi cu keimah te khin kai tum khawh ve ko. Mah pahnih te cu. Si. A chel caan ah pulpit cung stage cung hna khin herh ning paoh in nangmah tein guitar nai tum khawh tinak si cu ti. Si si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan Lai ram singer tampi nih hin music instrument tampi hi thiam kho sih ti hi saduh ka thah bak mi si le cu zong atu a ra dingmi mino tampi nih an cawn ding si ti ka ruah. Oh. Le Joy cu van i ṭhang ti tu kha. Poi lo poi lo. Na van thiam ve selaw bia na van hal ve le la mu selaw ṭha nan. Oh ta. A question dang ah kan van kal colh la le vocal tin ta vocal le he pehtlai in training hna na rak kai. Um, ka kai bal ka ti hnga ma kai bal lo ka ti hnga oh voi khat hi US ka rak tlawn hlan te ah khan Oh. visa ka hngah lio ah khan IBC ma si LBC men si Rangoon LBC si rua ti. Ma khin visa ka hngah lio te ah khan tinṭan an rak neih tawnmi um le khate ah khan um khi hngah sawsawhnak cun tiah ka rak kai bal ve. Zarhkhat zarhkhat ma ka kai ma ni thum ma si a tling zong ka rak kai lo ee. Oh. Mah te cu um experience ka nei bal ve. Oh. Ah. Si. Cu zong cu Laimi no nih kan cawn dingmi thil pakhat bak ah ka chiahmi si le mah Pathian nih pekmi pinah hin kan van cawn i aw tuah dan kan thiam deuh khin kan hla zong khai dawh deuh caah a lunglawmnak Ah, a rak herh bak cung bai. Kan rak theih lo tuk ruangah khin a rak si. Le mah ka cawn ahcun cu tlawmpal te caan kan lak i ka van cawn ahcun ziah mah hihi zeihmanh theih lo hei maw kan rak sak thluahmah ko hi ka ti le kan aw te hna hi zei kan ti la si kan rak nei lo ahcun a tan aw an ti le kan aw shi kan ti hnga maw hi te pawl hna hi a rak no tuk a rak ruak kho tuk mi a rak si timi pawl hna kha kan rak thei lo au thawn kan rak au mi Pathian zong nih a rak kan zaangfah le ṭih ding zong kan rak thei lo hi te ka ti le cucun a sang tuk mi te hna kha zeitin khan an hei sak deuh la hei timi idea te hna cucun au lo tuk dingmi caan sau nan peh ding ahcun nan aw nan dawt hau ti thil tampi khi vawlei lei sining in khin an rak kan cawnpiak le a ziama hi tuan ten ka rak theih lo avat ka theih avat tlai ve ka ti cu keimah zong cu. Sire. Kan i lawm hringhran. Cucu tunai na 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 van chimmi ah khan US visa ka rak hngah mi le mah US visa na hngahmi cu atu i nan pa sin na kalnak ding visa maw si? Si lo. A si lo, si lo. A tlawn ka rak ka rak tlawn lio ka si. Hlasak in an rak kan sawm i US visa na rak ngah sila cu. Si, hlasak ka rak kal tan. Please. Tu tan ah cun maw dah rak i ton? Oh. Ha. Believers TV kan kha an tuan bia cu si. Oh. Comment pakhat ah nau pumpa in ka uar tuk an van in ti. Kai lawm. Kan thei thiam lo kan kan pa le keimah le kanmah nu farual te lawng ummi kan si kan pa rian ṭuan le kan ni kan zing lei si le nau um piak tu ka nei lo le cu ruangah cun tihin buai curin kan van lang le rak kan rat thiam lo tiah zaangfah kan in nawl pah ko hna hi. Poi lo reng reng ti kha hi kan chim ka duh. Question dang a van kal colh ning law hla lei ah hin aho hla na role model si? Hla lei hi kai zohchunhmi ka uar bikmi hi pakhat lawng hei chim ko ning law Sung Tin Par hi si. Pi Sung Tin Par hi sakthiam Pi Sung Tin Par hi si. Tampi kan nei. Zei khi hla a zei zelo a hlasak dan ah maw a zei khi hla vei nai zohchun deuh mi si? A zei poah ah a aw zong ka uar. A hnipuan hruk ei zong ka uar. A style zong a biachim zong a zei paoh khi ka uar dih. Si. Pi Sung Tin Par hi Laimi kan lak zong siseh a bik in kanmah Kawlram ahcun rocker pakhat kan neihmi si le kan i uang mi si ti zong kha hika han van chap ka duh kan i lawm tuk hringhran. Dang le atu hi lockdown a si caah Laitlang ahcun crusade le camping a dai ngai le. Vai Lairam ahcun a bik in Hakha Thantlang hi Chin kan ti la cu te kan Chin ram ahcun kan uar ngaimi pakhat a si. Le cu he van van i pehtlai in crusade camping ah hin singer gospel singer i tel ai tel lo hin a tlamtling lo phunpha hin kan ruat pah cang. Cuka crusade ahcun singer cu cu si ti kha poster zong ah khan kha kha a chan si kan ti la cu ti. Le hi hin crusade ah hin zeitluk in dah vai zelo kan i hlawkpi Laimi nih hin cun le camping ah hin vai hiti gospel singer hna kan van i tel a hlan ah hin kan i tel tuk rua lo dah ka ti. Si. Tlai na hmuh ning te kha kan kan chim kho lo kan i lawm ngai hnga. Si. Na na mi khun pawl hi na biahalmi pawl hi a caan ahcun huat i hlawh ngai ding phun hna kan um le tu. Asinain na hi ka hal thluahmah ko le. Kannih kannih hei ti ko ning law ram thumnak lei zong ah hin a hlan ahcun an rak uar tuk ve lo le Lairam lei nih a van kan influence kan ti ko la cu an van uar ngai ve cang cu ka lei zong khi seminar hei ti te pawl zong ah pakhat khat ah khin singer khi a um lo caan zong um ve ko na tein a tam u ahcun a um ve cang an uar ve ngai hna an sawm ngai hna. Zeicahtiah aho aho cio paoh bia lawng te ngaih peng nakin hla te a van um ahcun hla te van i tel chih ah khan cun a hong nuam deuh ngaingai. Le Mirang siazi ṭheo nih a rak chim tawn le Pathian mi man taktak hna nih cun singer tel a duh lo a rak ti. A ruang cu kha singer ruah bak ah khan an hong chuak ti le Ma cucun a kha hla ngai ruah bak ah khan an hong le Pathian bia zong khan ngai duh ti lo a kha hla bak kha an ngai le a hla i thazaang i lak le vei zong khi si lo a ur er ah khin an hong ti le ma cucu program a dih ah khin kam a vei a result khi a ṭha tuk lem lo ti a piang thar mi le piang thar lo mi ani nu result kan zoh tikah khin singer ai tel lo nak minung an tawm ko zongah bia a tlak ning a rak ṭha an i nunpi ning kha a rak ṭha deuh ti khin an rak chim bal. Asinain kha ngaingai kha cu a chan nih a van neih cang tikah khan kan rak celh deuh ziar lo. Le khi tikah khin aho paoh siseh la singer um lo ahcun mino mino zong chim lo kan kan pa le pawl zong cu singer lo in cun an celh huaha lo cu cu hmanh ahcun pa singer nak nu singer hna an uar deuh khun rua cu. Mah tikah khin zei kan ti la maw i phurh thlu awk khi ṭha lo le kha singer ruang i Pathian bia an ngaih duh ding le biakinn an hong panh ding hna a si ah khan cun ngaih lo nak in ngaih cu ṭhahnem deuh ko lo maw? Cun Siaza Ṭhio nih crusade kan tuah tawn, camping kan tuah tawn i mi a sawm tawn hna. Hong kai u, Pathian bia hi ngai lengmang u. Nan hon hrat ahcun aw nan pianthar lo zongah nan fim deuh la rak ti rak ti hna cu. Hell nan tlak ding zongah vawleicung nan nun chungah nan fim deuh la rak ti le singer ruah i pianthar la pianthar lo a cheu cu hlan thazaang an i lak ngai tak cu khi bantuk khin um ve ngai fawn. Khi tikah khin hi cu kanmah nih sungphiat awk a ṭha lo le a kal ning tein a va kal peng ko la le kanmah tu kha amah crusade a va ngaitu tu nih khan biatak tein a minung uar sawsawh lawng kha si loin hi hla hmang hin zei thla thazaang kai lak lai, hi bia hmang hin zei thla a ne hnu a result ṭha bak seh timi thinlung te kha pu cio si la hi cu singer cu um lo ahcun a rak si kho bak lo hi. Si. Nei na van chim na cha khan ka biahalnak hi huat tlainak na khin asana bal ten hi ka lein kan i tim mi cu hi chung nei mi bia nan chim khan kan ram le kan miphun a bik in mino hna hrangah khan thil ṭha chuak seh ti kha kan duh caah hika hin a kan zohtu zong kha van chim ka duh. Ka duh le atu i ka van hal dingmi hi lebang hi cu a biapi tuk hringhran mi si. Ko selo question ah khan atu hi Pathian rian ah hlasak in ai telmi pakhat na si. Singer pakhat na si tikah vei khi hitihin van chim u selaw crusade le camping ah khin oh hlasak lei ah hin nu hrinnak in neihmi aw ṭhatnak siseh cun mah nun i pumpeknak zong khi a pahnih khin a biapi tak ruahmi si. Le hin mah nu hrin in aw ṭhatnak aw dawh kan neihmi siseh cun pumpeknak pumpek ka ti tikah vocal training neih te hna vocal ti hna zong khi i tel dih selaw mu. Le hi ah khin zei hla biapi deuh an ruah kha kha na lawm ngai. A har ngai na ka halmi a ol te lo natein a biapi deuh tin cun ka chim kho ve la lo keimah zong nih. Zeicahtiah na chim bantuk khan na mekhu nai tel ko caah khan a biapi veve. Le Khrihfabu pakhat hna cun ramdang le Khrihfabu pakhat hna cun an ti. Ai pe tuk ko natein Pathian a duh tuk ko natein hla ka sa ve la ti cun community community ngai cu caan tlaitu pakhat a a bu te nih khin hlan sakter tan ti cu no ṭha le ṭha lo van sa tan ti cu caan kan in pe la ma pe la lo ti bak ka si te. Pathian ka duh tuk ka nunnak ka um tuk ti in khan a ngah tuk lo. A aw kha an test ta le upa te nih a hi cu zapi ngaih awk a tlak ko ti lawngah an saktermi hna Khrihfabu zong kha an rak um ve. Kha bantuk khan zei kan ti la nu hrinnak aw mah i chuahpimi aw ṭhat hi a rak biapi tuk ve. Zeicahtiah hlasak timi cu a min hmanh ah hlasak si le biachim si lo caah aw ṭhat hi cu a hau hrimhrim. Kan i chuahpimi aw ṭhat hi cu a hau hrimhrim. Cu pinah vawleicung zongah cathiam a herh i tinṭan tampi kai lengmang a herh bantukin vocal training zong a si khawh ahcun tampi Rengkun te pawl le tangka tampi din kan kai khawh lo hmanh ah Khrihfabu tete nih an tuahmi solfa tel cu cawn kan hau. Kan level nih a phak tawk in cucu khi ka hmuh ning si aw lei ah mu. Cu ti hmanh i caan kan va pek khawh lo le kan dirhmun nih a phak lo si ahcun hlaphuahtu pakhat nih hla an phuahmi kha anmah nih ṭha tein an lungtling tein kan chim hna seh sa lengmang usih kan phone ah i record lengmang usih zeitluk in thla ka thiam khawh hnga ti tiang khin ni khakha nu hrin covo aw thiam le aw ṭhat kha a rak biapi tuk ve. Cu bantuk cun kannih cu gospel singer Pathian hla lawng bak a sami kan si caah Pathian rianṭuanmi kan si caah awpi lawng khi va ṭha sehlaw zeidang sehlaw Satan ral dah um a si tikah i pumpeknak a um lo ahcun a rak si kho ve fawn lo. Le khati khan a pahnih in khan zei kan ti la pakhat lo in pakhat kha a rak si kho ve lomi khi si. Biatak tein i pumpek zong a hau. Asinain zei kan ti la pumpek lawng i aw a lai bak hna hi lai. A luhnak zong theih ve lo ah khan cun Bawipa nih hika zawn ah cun talent an pe rua lo zeitindah a rian nih phundang in ṭuan hau ko men la ti zong khi ruah ding khi a um ngai ve. Mah duh thlorh i duh lawng zong khi a si ve lo mu. Khi ti khin kei ka hmuh ning si le khi ah khin ka chim sualmi mah cun nan lung lo hna si sual ahcun a ngaitu zong nih khan rak ka ruat thiam law. Kei ka hmuh ning ahcun a pahnih tein ṭhen awk ṭha lo. Aw ṭhat zong a biapi tuk. Aw ṭha bak mi nih hla an sak tikah cun love song hmanh khi an van sak ahcun vei kan lunglen huaha lo hmanh ah pei a thiam taktak mi nan van sak ahcun kan lunglen viar cu khati khan a aw ṭha mi nih cun khati khan a rak si le kha ca khan love song hmanh ah pei kan zeitluk thla i pumpek a hau ve tiah cun idol tampi kan zoh ko le nai no sung cem kan a donghnak cem kan ram idol hmanh ah khan comment tu nih zei thlan ti tiah cun a hla chungah na um lo oh na feeling lo nai pumpe lo a chungah nangmah kha na um lo ti khan ti le kha kha aw ṭhat lawng si loin khapi zong kha a rak i tel chih ve tikah khan a pahnih in hin ṭhen awk ṭha lo cung cung a biapi deuh ti hi cu ṭhen awk a ṭha deuh vak rua lo a pahnih in ai komh peng aw ṭhat pi lawng zong in a ngah lo Pathian rianṭuan na si cah i pumpek a hau. I pumpek i aw lai ngang i a luhnak zong theih lo, music theih lo zong khan a ngah ve fawn. A pahnih tein Pathian rianṭuan ahcun a kal ṭi hau ko rua tin ka ruah ning si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan hlan ah hi ka university vi kan leng tu kha ka question hi atu i ka biahalnak hi a dih deng cuahmah cang le hika hin gospel singer Hniang Sung Chin he pehtlai in thei duhmi tete le hal duhmi nan neih si ahcun hikan comment han rak ṭial ula caan pek in nan biahalnak zong kha hikan ka rak kan hal piak hna la ti kha van chim ṭhan ka duh. Question dang ṭhan la le tunai na kan lehmi kha ka lungtling taktak kha kha mino Chin mino nih kan i hlawkpi ngai dingmi tiah ka ruahmi si kai lawm tuk hringhran. Le question dang ah hin van kal colh ko selaw Crusade camping nan kal tikah mah hlan te ah kan tu ah a hlan deuh na van chimmi kan mission field hna ah kan kal tikah na ti le mission field zong na rak um bal rua ti ti. A um cu ka um lo. Khi mission field ah khan ka kal deuh kei he. Kawl hlasak a herhnak hmunhma deuh ah khin okay. Khin kal ngai. Kawl hla na rak sa tawn ti nak si cu ti. Si Pathian zaangfahnak in Kawlram a chuakmi ka si tikah kan Kawl hla ka sak khawh pah ve. Hniang a rem si ahcun khoika khoika hrawng hla na rak ṭol ti kha na van kan chim kho maw? Um, Kanpalet lei hi ka kal ngai. Kanpalet lei khi khika lei khi ka kal ngai te. A khua min pawl khi cu kai chingchiah tuk ti lo le Kawl khua deuh khin si le ti. Khi ah khin um, mission field a neimi pawl Kawl Kawl sin i kal a herhnak ah khin cun an, an ka sawm ngai. Khin. Lungrualnak tampi ka nei. Atu question pakhat ka van hal ṭhan duhmi cu crusade le camping nan kal lai ah hin vei nanmah lei in zeitluk kan hlah timhtuahnak nan neih ti kha van theih ka duh. Na van ka chim khawh ahcun kai lawm ko la. Aw aw. Si kanmah tawk te cun kan i timtuah ngai ve ko. Mission field lei hna kan kal ding si ahcun mission lei hla zong kha kan thim deuh ve. Kan thim deuh ve. Mah ticun kan ti la. Fat ei hnipuan tiang zong in khuate lei tuk hna kan kal ding si ahcun thil ṭha tuk zong kha kan neihmi i ti miu chung i kan i kenmi thil zong khi kan i ken tuk lo. Kan ti ko la cu kanmah kan neihmi chung te khin a khua hoih te zong in khin sang tuk le rumra nei tuk i va langh zong kha an nih hrangah khan a ṭha la lo ti khin ni le puan lei zongah khin a chia zong khi kan zoh ve. Cun thlacamnak te zong kha aho paoh nih an neih ko men la dah tiah khan ka ruah ko. Le khat te khan kan si kawn hla lei zong in siseh, thlacamnak lei zong in siseh, hnipuan fenh lei zong in siseh, thin kan thinlung zong in khuate lei kan kal cang la tiah khan cun amah le a hmunhma neih ning te khan kan i, kan i timtuah ve ko. Lunglawmhnak tampi kan nei. Vei na chungkhar, na nunnak, na pumpak nunnak zong han siteh siseh law Pathian hi zeitluk biapi ah na chiah? Um, zeitluk biapi ah ka chia tiah cun 100% biapi ah ka chia. Kan zeizong te hi Bawipa lawng te si ko kan nih cu. Uh, le kanmah nupa kan tontertu zong hi Bawipa. Nihin ni tiang chungkhar uh, kum hnih kum thum chung te khua kan sak chung zongah dawtnak he lam a kan hruaitu zong amah thotho. Ei le din awk a kan petu, hnipuan fenh a kan petu, fa thluachuah a kan petu zong amah lawng te si tikah hin a biapi cem kan number one si ko a si ko. Lunglawmhnak tampi kan nei. Question hi hikan kai timhmi hi question biahal pahnih hrawng lawng a tang cang lai. Cucaah cun hika hin online ah biahalnak tete pakhat pahnih van char khawh kai zuam la le. Oh. Cu ka van zoh ta la mu. Hika hin biahalnak pakhat ummi cu zei Laitlang na um lio ah hin zei bu hla na si ti hi theih an duhmi si. Oh. Kanmah Kawlram mu. Laitlang ka um lio ah hin kei hi holiness ka si. Holiness. Holiness na si. Le US na phak hnu ah teh? US ahcun Baptist lawng te kan si ko. Mah biahalnak si cang. Kan nih hi ka bia van pe ṭhan ning law kan hmet tein hin atu believers CJC ti rak si lio khan ka khan a rak ummi kan si hlan kan mah hi mihlun bak kan si ve ka pa hi Pathian rianṭuan si peng le tin holiness kan um hna cu caan sau zong khi si rih lo. Le kanmah hi ka ti khan a hlim a lam mi ti ko si Pentecostal kan si kanmah hi. Lunglawmhnak tampi kan ei. Pakhat hi ka han ka question ah hin van lut ṭhan usih law gospel singer hi pulpit cung tlang an kai tikah vai hlan lai te khin sermon hmang an hmang pa an tawn an ti le zeitin la nang na hmuh ve ning si ka kha na kan leh ko zong kan lo ko hnga. Keimah zong ka tong bal ve. A si pah cu, a si pah ko. Mi pheh ding um lo. Kan ci tani tam pah ve cu. Le makha. Vai a kan ngam mi kan hawi le bang nih cun kan capo le biachim kan in sawm lo cu hlasak dawh kan in fial ko cu a ka ti le. Maka capo khan asinain khan an mawh lo zeicahtiah biachim thiammi kan rak si lo tikah khan caan tlawmpal te caan sau zong kan chim lo cu hla kan sak lai i kan lung ummi le zei kan ti la tette khan kan van duhmi cu bantuk ca zong cu kan nei ve lo cu aw le hlasak lai khi kan van i sel ve cu le mah ka kan lung ummi te pawl nak kan van chim ve tawn le mah kha biachim kan thiam lo tikah cun a ngaitu hrangah khan caan a saumi zong khi rak si kho men le ka cu kan kan ti la an rak tong cio pah ko men la kan hmang pah cio hna le mu cun keimah zong cu ka hmang ve cu zeicahtiah ka theih ko na bu khin an kan khi ka ṭhit la tiah khin a tam a tam ngun ka ṭhinh kho lo cu ka vai chim lo bak in ka sak caan zong hi um ve ko nan a caan ah cun biatak te thla kan mun cam ve le kan van cawng ve le sak lai ah cu hla ka sa la kan ti kan cawn ve tikhan kha a hla bia nih khan kan nunnak ah bia tampi chim ve tikah cun a caan karlak ah van chimnak caan kha um ve lo le hla kan sak lai tali kan chim ve lo cun hika hin a khat tuk ve cu kha i kan van chim ah khan biachim kan thiam lo tuk tikah cun mi a cheu hrangah cun ngeih a rak har ko men asinain a cheu nih cun na biachim in thazaang ka ngah tuk timi zong an rak um ve cu. Mah cun hika US ka rak tluan lio le bak zei te ko nung la. Ah tette khan ding bak hna nan ka sawm. Mah cun cuti cutuni tam tuk ti kha comment te um pa tikah khan biachim kha ka rak duh ti lo. Le zei ka nun um zong ah khan chim lo pakhat a sum bak khan kai sum bak khan pastor te le chairman nih khan niang niang han a sak lai tlawmpal ten thazaang peknak le sawmnak te hna hong kan chim piak lengmang aw an ti le ka rak duh ti bak lo ro ca comment kha la ṭhan la ti ka ka phang tuk le a fial bak kan a kan fial ca zong khi um ve a um ve le atu cu vai hika lei he ka lei he a duh mi le duh lo mi kan um tikah khan caan tlaitu nih a uar lo mi hna cu atu cu biachim lo ding hla ti lo sa ding kan in sawm ti hrawng a piak ten hau hau min la. Chairman kudah up deuh si sang la ti tu he. Oh, chairman kudah. A kan fial mi zong hmun tak cu. Tete khan bak cun tlawmpal tein bia van chim ta te ti a kan fial mi zong khan um bak ve le cheu cu a uar bak lo mi hla te kha sa lo sa ko ti mi zong khan um ve. Atu he nak a dihnak le kan kal cang i Comment zongah nan biahalnak tete ka rak zoh lengmang i a ummi tiah ka ruahmi kha cu ka van hal pah thluahmah te la le. Ka si rih selaw hika hin ka biahalnak a tangmi pahnih te pakhat pakhat lawng tang cang cu khawh cun hika hin bia ruahnak kha kan donghter te lai. A donghnak cun pahnihnak ah van in hal ka duhmi cu zei si ti si cun crusade le camping nang hrang ah cun mission field na kalnak deuh sela cu ti khai philh khawh lomi a hmaṭiah tete a nuamhnak zong siseh a rak harnak zong siseh ni a chuak deuhmi zong siseh share ding nei si ahcun ko hnga. A um pah ve ko. Um, ka, ka, ka chim kho thlu la lo, ka philhmi zong khi um pah cang le. Mah cu Kawl khua kan rak kal lio ah hin phungchimtu pa nih khan Kawl holh khan a chim le a ngaitu pawl bak nih khin tin an ṭhut bu khin an ngai lo. An Pathian bia ngaih bantuk bak hin an it le ti bak hin an i dom le. Ti bak hin i bu te khin dom bu te Pathian nian rak ngai ma cu. Ka ka hmuh le ka khuaruah har tuk ma cu ka khuaruah har mi philh khawh lo ngai mi ai tel mi si. Mah cucun camping kan rak tuahnak ah hin zan cu sile ramlak ah cun camping cu tuah deuh si cu mu. Mah ah khin kan ihnak le ek in khi ai hlat tuk ek in kha ai hlat tuk le ramlak ah cun sile mah cucu vam chonmi kha hi ka can hrawng khi si. Mah cucu thing in chonmi thing dah pawl cik i chonmi cu a va hlat ngai ruah sur hoi cu aw. Mah khakha ek in kal poah ahcun i hrawm cio si tikah khan kan rak um sual la te kan hla maw i sakter maw i si si lo si le thawngpang the cun dira vai kan ṭhut ahcun kan lang lo chan hrawng khan kan van dir i bawbi hrawng kan hrawng cu kan lu hi cu lang ko. Voi sak lai la ci te. Oh, ka cun cun a za ti zong khi ai chung lo. Camping minung kan tam nak lei lawng khi ai chok khat lei lamang cu chung lo kan um. Khan za ruahpi kha a sur za na van si le zunzun van thawh ti kha kan aw fak la ti khan ti kha hnek bak khan kan i hnek ve cu ti kan din tuk tikah khan zan zong ah cun zunzun cu thawh pah cu hau le kha bak ah khan ek in kha le hlat Singer nu hawi dang le ka nei lo. Dah mei he bak ka van kal cu ahcun saram kha zeidak zan ah khan a awnmi khan si kei cu Laitlang ah khan ka um bal lo le a ruak ang ka thei lo. An van au cio le ka kal ngam ti bak lo kha ka tiang bak ka li cun ka pawro khoi cu pe kan i meh le. Ho me ka thawh la le kai zuhter la ti ding bak ah khan ka buai. Speaker le chairman lawng an um le keimah lawng nu hawi kha ka nei lo. Singer nu hawi kha bantuk te hna kha ka ning ṭih si zan kho nei bak kai ngelh lo saram kha an on le kha bantuk tete hna kha atu ka van ruah ah khin khi kha lio khan ka rak ṭih tuk na te atu ka ruah a nuam tuk kha tete kha Pathian rian kan ṭuannak hi kan rak hmuh tonmi tete kan philh khawh lomi tete si le a ngaihnak hi ka van ngai a rak nuam tuk philh khawh zong khi si lo mi tete khi an um le lam le sul kong i na kan tonmi tete zong khi cu a tampi cun pakhat te cu kan i chuah dingmi pakhat cu um khawmpi ah khan kan kal le hnipuan nithum sang ding khi si hnipuan ka kai ken le bai ti kha a ngan tuk le motor kha kal kho ti lo le kan hnipuan kha kan chiah le minung lawng kan lan le ṭapnak kan i kenmi le thil kan i kenmi vialte cu a tang dih le hi tluk nu cu pa la kan dawh le ṭap cu kan duh cu cu i singkaram van ka sawm le inn neitu pa ṭei ni le pa ṭei angki pakhat nithum chung deng ma ka te pakhat caan ka mang le an van ka mei sati ka van dir nain an hmai bak ka khap hna lo cu Pathian ni Pathian ni zingka lawng kan thil cu rak phan cu mah bak cu ka tluk dawh kai timh mi le minung sinak i ka thil timh ṭhat mi a hmun ah cun vai thil vialte cu tang dih le khatin bak khan ka rak chei le mah te zong kha ka philh khawh lo mi ai tel ve. Ah, ah, Hniang vai aw harsatnak nan rak tonmi vialte chuah pek le theipar par dih ko ti kha hika hin van chim ka duh. Cun nangmah hrang zongah kha lio kha cun a rak har ko lo nan tuchun ni na van Pathian a rin hna. Si. Capo hna kha ṭha le te. Pathian nih nan rak tonmi tete kha thluachuah rak pek ko theipar a par ko ti kha hika hin van chim ka duh. Nak tampi kan nei a si ahcun hika comment lei zongah biahalnak um tuk lem lo caah khan ruahnak donghnak a dih kiahnak ah kan kal la le a donghnak bik ah hika hin University ah kan lengtu dihlak siseh cun nangmah an dawtu na break na sin zong mipi sinah donghnak biacah chim na duhmi si ahcun chimnak caan si la. Kha siseh kai lawm tuk a hmasa ta Believers TV show nan cungah hin kai lawm tuk hringhran ti kha hmasa ta van chim hmasa ka duh. Hi bantuk i a tuahtu hi an um tuk rua dah ka ti. Le nannih cu nan target kha gospel singer lawng kha si rua. Le zei si hmanh ah kannih zong mi hmasa kan rak si. Khuai zong tampi kan rak i chuah lo natein nan kan philh ve lo. A min te Bawipa rian kan rak chim tlak lo, Bawipa rian kan ṭuanmi te kha nan kan philh piak lo le te nan kan cawisan le kan nih hna cu ramdang kan van phak hnu ah nau hna kan van neih cang hnu ahcun kan i update kho ti lo kan ti ko la cu i update ṭhan a har ngaingai. Kan na um piaktu lei zong in a har, caan pek zong a har, motor mong kan thiam lo kan phak ka si tikah Vai kan ram hi cun a rak i dang tuk le kha tikah khan kanmah tein kan i update ṭhan khi a har tuk cang. Khi tikah khin nanmah nih hin nan a thar nan van kan update ṭhan ti ko usih. Ai hmu kho ti lomi, ai chawn kho ti lomi ti zong nanmah hmangin nanmah thawngin hitin kan van i hmu kan van i chawn kho hna le bia hna tampi kan van i ruah hna le hihi nanmah thawngin si. Nan cungah kai lawm tuk nan ka philh ve lo caah hi nan cungah kai lawm tuk timi zong kha van chim ka duh le hmailei zongah nan rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe hna sehlaw bantukin mi cawisan nan duhnak le Pathian rianṭuantu tete cawisan nan kan duhnak nan thinlung put mi va cawisan duhnak thinlung put timi thil har ngai simi si le hi thinlung nan neihmi zong hi Pathian nan ṭih ruangah si Pathian nan dawt ruangah si timi ka hmuh caah hin ka rak i lawm tuk. Bawipa nih nan thinlung put kha a hmuh ko. Keimah nih thluachuahnak an pe hna si kan ti ruang hna zongah khin an pe hlei ben hna la lo Pathian nih a duhmi kha cu amah nih thluachuah kha a pek ko hna le kha ca khan nan cungah khan zei si poah keimah le ka pin kai lawm tuk. Bawi cu rin kan hong lo nan hmai belte kan khap hna lo nan thiam la ti zong zumhnak ka nei le cun mipi zong siseh bantukin ruah lo piin kan nih mihlun kan si cang ko natein nan kan zoh duh le kan bia te hna nan rak ngaih duh ve tikah hin kai lawm tuk. Nan lung nan lung ning loin kan leh sualmi hna um si cun biachim kan thiam lo caah khan ngakchia zong kan si le kong kan ruat thiam law kan i seihchiah tuknak le khi a thiam hlei tuk le a bai a bik hlei in kan i ruahnak khi a si hrimhrim lo. Minung cu hopaoh mah ruahnak kan neih cio caah khan a biahaltu nih na ruahnak an ka ti caah ka ruahnak ka van chimmi ka si le khi nan uar lomi ka chim sualmi hna um si ahcun rak ka ngaithiam u law keimah nih ka uarmi le ka ruahmi te ka van chimmi si ko caah khan ruah zia rak ka thiam u. Nan kan zohnak cung le caan pek tein nan kan dawtnak cungah kai lawm tuk kan chungkhar in kan i lawm tuk timi kha nan chim ka duh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Si ahcun tuzaan ah kan biaruahnak cu kha vial khan kan donghter lai i ka donghter hlan deuh hika hin Pi Hniang Sung Chin hi gospel singer si i a hla zong tampi YouTube ah ngei ding um cun a ro hla ah vei wedding hla hna zong kha chuak ding um i kha zong kha thar kan pe ka hin van chim ka duh. Bia kan lengtu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian in thluachuah in pe ko hna seh. Si.